Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arham Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 5 tarík Disembar 2025, aijjar hóboror surhi. France, Swedenor modot Rohingya refugee. Japan, Australia sáñt Bormar democracy. Maungdaw, Butidong Rohingyar hána finar perecan. Australia hókumotor pabondi, 16 bosór nise fuainde mobile estemal gorí no faribó. China, France, Amerikar toiyari Russia lorai bon goríbar. Indiar hókumotor toiyari mobilor modde jasus goríbar apps toiyari. Bormar military bing nica zatiyo estemalor tiañ foicá. Bangladecor BNPr Begom Khaleda Zia Londonot foóñsaibo dabai cót. Malaysiat asé de bái boinore Arham Times timor torfóttun hefazot tákibar aros. Aijjar hóboror kúlasa. France hókumotor President Macronor hókumotor de Sweden, Ukraine torfóttun Rohingya refugee Bangladec Cox's Bazar kemor bútore hána fina loi biyaram loi hílla táka loi beci dukkór halotor uore zindigi guzare de. Ei Rohingya refugee lla buli Sweden de, France de, Ukraine torfóttun héndilla házar uore foijjonto metric ton hána foijjonto der héndilla zorurot lage de arametor sis ókkol France de Swedenor hókumot torfóttun Rohingya refugee ókkolore modot gorí saibo. France ambassador torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtira Bangladecor hókumot loi mili Rohingya ókkolore cántir torof nizor decót dibolla buli France hámica modot gorí saibo buli hoiyé. Yían óiye de France Sweden report. Bormar decóttu ókkol Japanor modde foóñsai de hítarar torfóttun NUGr hókumotor dairor loiyóre mocora gorí Bormar bútore military bút gorí de híbare mani no loibálla de ar military hókumotore kanuni no manibálla de, NUG re kanuni mani loibálla de, federal democracy Bormar bútore boni aibálla buli Japanor hókumotor de NUGr hókumotor parliamentor daikko loi mocora gorí Bormar sairor torfóttun democracy aiyónor modde modot gorí zaibo de yíanor fúañtira héndilla Australiar modde sófor goijjé de NUGr hókumotor foreign minister de héndilla Australiar Prime Minister Albanese hókumotor parliamentor daikko loi mocora goijjé de yíanor fúañtira Bormar bútore sóiyi democracy de military ye zulum gorí de ítarare sáza di zaibolla buli Japan de Australia torfóttun Bormar fúañti hámica modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de NUG report. Myanmar Arakan State Butidong de Maungdaw elakat asé de Rohingya Musolman ókkololla héndilla hána fina ehón beca beci zorurot lage de halotor modde héndilla NGO de CSO torfóttun miliyóre ehónor thaimor modde insaniyotor modot gorí de halot loiyóre héndilla Rohingya ókkolore 20% de Mog Rakhine ókkolore 80% uore foijjonto modot gorí zade óre modot goríbolla ezazot dibo ar noóile muúmikká diya no zaibo buli hoi héndilla Rakhine ókkolor torfóttun dómki ókkol di aiyé de yíanor fúañtira ehónor thaimor modde NGO de héndilla CSO torfóttun modot gorí de hínor uore Rohingya ókkolore modot de de ín beca beci hom de yíanor fúañtira ehónor thaimor modde UN de NGO daikko torfóttun modot gorí de ín Rohingyare zedún diya foré hédún no fadde yíanot Rohingya ókkol beci sintar modde de perecanit asé de yíanor fúañtira ARSA r torfóttun héndilla oinno koum ókkolore beca beci modot diya foribo buli hoiyóre héndilla beca beci bola zuri gorí gorí de yíanor fúañtira ehónor thaimor modde Arakan State or modde Maungdaw, Butidong de héndilla Rathedaung de oinno cóor ókkolor modde asé de Rohingya ókkolor hána fina loi beci dukkór de biyaram loi mukabela gora forer buli yó hoiyé. Yían óiye de UN Myanmar report. Australiar hókumotor Prime Minister Albanese hókumotor parliamentor dai miliyóre noiya uggwá kanun pass goijjé. Héndilla social media platform or zoriya 13 bosór lóti cúru gorí héndilla 16 bosór asé de fuaindólla buli beca beci luksán ókkol foredde. Héndilla social media platform Facebook, Instagram, Threads, Héndilla YouTube, TikTok, oinno aró apps ókkol bumikká hámicálla ban gorí zaibolla buli Australiar hókumote elan goijjé de híyanor fúañti December 10 taríkor modde héndilla Facebook, Instagram, Twitter de héndilla aró oinno software ókkol asé híyanore hámicálla bon gorí zaibo buli hoiyé. Mamela iín ruká modde nakamiyab ódde óile bumikká Facebook kompanir torfóttun beca beci zoribana US dollar miliyon or foijjonto goriyóna zaibo buli Australiar hókumote húciyari diyé de híyanor fúañti. Héndilla gura fuain ókkol beca beci sogor uore, elómor uore, temakur uore de héndilla mobailor zoriya beca beci gollot rastar modde estemal. 13 bosór lóti cúru gorí 16 bosór foijjonto asé héndilla gura fuain ókkol mobailor estemal gorí no faribólla buli hámica ban gorá zaibo buli Australiaye elan goijjé. Yián óiye de Australiar riport. Fransor hókumotor President Macron Chainar rajdhani Beijingor modde sófor goijjé de ibát Chainar President Jinping loi mocwara goijjé de híyanor fúañti Frans de Chainar bútore ferecani soler de mamela iínoré cántir torof hól gorí duní decór bútore aza taallukat barái zaibolla de Ukraine de Russia loi larái soler de mamela yiánoré hámicálla cántir torof hól gorí zaibolla buli Chainar hókumotor torfóttun modot goríbolla buli Frans President torfóttun dorhás goijjé. Héndilla ehónor thaimor modde Russiar President Putinor torfóttu yó Ukrainor laráir mamelaré hámicálla cántir torof larái hótom gorí zaibolla buli US President Donald Trump loiyóna hotá hoiyé de híyanor fúañti bumikká héndilla Frans, China, Amerika, héndilla Russia loi mili Ukraine President Zelensky loi yó héndilla hon torika loi laráir mamelaré hól gorí faribó, zaga ókkol kobza gorí de híinore hon torika loi hissá gorí borat goríbo, yiánor uore yó bumikká mocwara goríbar asé de híyanor fúañti larái ibár zoriya fura duniyar modde beca beci ferecani asór forer de híyanor fúañti larái ibáre zoldi hótom gorá zoruri buli Frans de héndilla Amerikar torfóttu yó húciyari diyé. Yián óiye de US riport. Indiar BJP, Bharatiya Janata Party, Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun héndilla zin smart de héndilla iPhone or modde noiya hókumotor torfóttun héndilla jasus gorí fare de héndilla apps uggwá héndilla iPhone de smartphone or modde dibolla buli héndilla mobile company ókkolore hókum goijjé de íbar nam óilde Sansar Sati buli hoi. Héndilla apps íba mumikká fottí mobile or modde dette óile mobile íba disable gorí no faribó, mobile íba uninstall gorí no faribó, héndilla zibá apps banaibo. Ar apps íbaye Indian decóitta ókkolore hon torika loi jasus hísabe tuñí ki gorór, ki no gorór, mamela hín beggín privacy re sai fare de héndilla apps Indian decóittar mobile or modde estemal goríbolla dibolla hoiyé de íbare iPhone company CEO torfóttun inkar goijjé. Héndilla decóitta ókkolor public ókkolor mobile estemal gorí de híyan modde hókumote privacy hísabe check gorí de óile héndilla beci luksan ói fare de híyanolla buli Indiar hókumote decóitta ókkolore héndilla brainwash gorí control gorí rakíbolla buli Sansar app buli hoi estemal gorí de híyanot decóittalla beca beci ferecani boni aiyé de híyanor fúañti beca beci politician de héndilla decóitta youth ókkole héndilla human rights or abas tuli de hítara inkar gorór zoriya apps íba ehón di no farer buli yó hoiyé. Yián óiye de Indiar riport. Myanmar Military Council or toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun ehónor thaimor modde decór business beca beci homanor zoriya héndilla duniyaye fosón no gore de zibá beng buli hoó de nica zatiyo sis íba estemal gorí US dollar 300-400 million ore foijjonto bosóra bosóri tiañ ókkol bútijja black money ókkol hamai de híinor uore héndilla UNODC Director Delphine or torfóttun military ye beng ókkol Chin state or modde ehónor thaimor modde cótkara 40% ore foijjonto beng zatiyo ókkol baraiyóna beca beci military ókkol tiañ foicá ókkol hamar héndilla Afganistanor bútore yó héndilla beca beci nica zatiyo sis ókkol loi tiañ foicá ókkol black money ókkol hamar héndilla asé buli UNODC torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti military ókkol business rasta legally asé de hín bon ónor zoriya bekanuni beng ókkol estemal gorí nica zatiyo ókkol héndilla tiañ foicá ókkol estemal gorí decór bútore beca beci kún harabi zulum gorer buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. Bangladec BNPr hókumotor furan Prime Minister Begom Khaleda Ziar biyaramor hálot beca beci norom ói aiyé de híyanor fúañti ehónor thaimor modde híbare UK British Londonor modde dabai ocúd goríbolla buli Londonot foóñsai dibo buli héndilla Doctor Zahid de héndilla BNPr acting chairman Mister Tarek Rahman de BNPr Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti. Ehónor thaimor modde híbare baár decor modde loizai beca beci dabai ocúd goron ar híba Bangladecolla beca beci zoruri manúic buli yó héndilla toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumote elan goijjé de yíanor fúañti. Cúkkurbar din ibár modde fura Bangladecor bútore Begom Khaleda Zialla abbare dua goríbolla aroz goijjé ar híba zoldi biyaramottú gom óibolla de decóitta ókkole saá de héndilla democracyr torof boni aibólla buli ar híbar uore beca beci duar aroz buli yó hoiyé. Yián óiye de Dhakar report. Myanmar Arakan State-ottún Bormar hókumotor genocide de héndilla zulum hái añárar laine, jañsor laine, buror laine, Malaysiar modde foóñsai de héndilla Rohingya refugee ókkolor hálot ehón in Malaysiar bútore beca beci kessú zaga state cóor ókkolor modde perecani loi mukabela gora foredde híyanor fúañti. Héndilla Indian Rohingya buli hoi héndilla kessú maincór uore hámla goijjé de íbar modde héndilla hontarar hát asé yían sáf gorí zanat no zaleyó ehónor thaimor modde complicate mabela yián loi na Rohingya ókkolore beca beci target goredde híyanor fúañti. Héndilla state ókkolor bútore asé de Malaysia zobinor bútore Rohingya ókkolottún beca beci húciyaror sáte solafira de héndilla nizor safety táke de héndilla zaga ókkolor modde hijrot gorí tákon beca beci zoruri. Ar in héndilla Malaysiar hókumotor ain kanunor de Malaysiar hókumotor decóitta ókkolor publicor kanunore hotáre mani zaibolla de hoijja fószattú dure táki na sónnukor sáte mili nizor janore basai tákon beca beci zoruri. Onora táki no fare de zaga yíanottú lori na safety asé héndilla hókumotor bonor bútore, hókumotor daiyarar bútore goli fonne zagar modde onorattún tákon beca beci zoruri. Búmikka hálot hondilla hondilla bodile yían Allah bade kiyó no zane, onorattú beci húciyar tákon zoruri. Héndilla ham horos de rait berade dure nera gola beca beci húciyar tákiba buli aroz. Yián óiye de Arakan Time-or timor torfóttun onorar hañsé aroz. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, sóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Time-ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times Media timor torfóttun tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.